Итехассердан нанкинди карайчылар бет барыгыттын саман сайын салалан кербитнен итети кистиндик агаддалибин. Бүгүнгү устар бөлөкпөт Ольга Птицына магахынгар келен жылжытты утурабыт. Антон Берибет устата бу магахын кайдах дизайнынан, проектынан оңголлан таксыбытын тухунан кепсехпет. Уанаттан боларын курдук үнәйлер тухунан. Көрәчүлдер битен әйтне белгеннәр ихбит. Ольга итехассердан. Итехассердан кинди карайчылар келбек китегер улахан махтал. Бо магахын мөтен сатыр тағы тас бұппыт. Бұртын бәйбіт аңар бұппыт. Аға, жа, қаз бірді, қардыытын, аға, кепсе. Жа, кәрген мөт бұры көмелігін, үші бәдік маңын екені дейлі ұстатығыр аңар бұппыт. Ам бастан бейс трейдернер ұнаққа бар еті магахын мөт. Хәтіне ғай бұс бұппыт, оны жа білі подписчиктерім тұқ дейретілер. Наға Ona če kader hentrka barbuky hodí, hanám mít bo riáka kdybyte. Ona vane olog ремонт бе тоа нагор попут, Анатолий Павлович, Лија Романовна ден, бас така магахим бите нагор бу, тантам Джон Норгами епипит, келегат тоа вахал стека мале хоќот тоа ден петигар. Кинат дизајнер дар болалар. Хох, дизајнер дар Павлин група ден. И чиј бе тоа кургуј дам бе битере. Оно ол ремонт нагор ржанга тут таранке вијевит. Оно бара тоа нагор битере. Краска лавитера, во потолоктери, нејм барете, најчути краска лавитера, онор битера. Му бак простој Армстронг ден потолок полади. Аха, хоче тоа хопај. Оно хај да воларете, ви ти ден вол бито, оно би ике краска на краска лавитера, оно се висага би лампалари, нејм ал би пет. Аха. Простој бул бакара, ама не матавај. Да. Оно би макраменан киргети, онор би пет, би киргени, би манек мастен. На весной вот тора умрут. А манна юнайлер, гиянан трох тахта. Ага, он так тарикет хэвин. Были бы это тюхэ. Манна эпиприем, ну, где ничего, вай, лиана курдук, юнайлеры, олар дух пэттэнне. Он бу... Бу манна кирека, бу манна чой байтон кенники булангатыгар, иники булангатыгар. Ага. Себекки жарбэту. Да, беге буллана бу улахан магахын мэтэгар, Қастағаны зона бар. Бұ манна букет түрі атылы бұд. Бұ остолға букет оңыры бұд. Бұ манны специальный остол. Аллара өттігер оны маны ұрталы бұд. Упаковкалары. Оны бұ білі тас әттіттен бұқ көсті өдінде мен манны күшторка. Ха қаста бұдым мағағыңа, шолк мағағыңа чөп әттіктіген бір біттері. Инара өттігер боланы мастер-кластер зоналары болы. Интересный бай тох. Бу интересный конструкция, но была она кергени, мон на агамонор буттара. Ага. Ам бастан то куда вы пут, ким я хара хакасты, кадем бол бута, ха? Ану, хакаста вы путер, били бар кусту баран хал бута теле. Ага. Ким даган оңором бар бута, он нангар кханалах бол бута. Ано кергеним баретен бари калара тилахам барем папалин онгар буттера. Тоа бару кербикуп полоди, хајде урхогос онгар буттера. Тоа кујдан барем чачев батек во. Тоа турорута да го наустук поло, каз биди рејката тој тука. Да турора поло, тон имбир битехек тигар. Чој байдек табулан турбут. Аха, ну, агалах, агавар, онна кергемер, махтанем, это бо столларинем бартин кинлерангар буттар. Аха, бо хотовай біле магахиндарга атыланалар. Аха, атыланалар, оно бо чой байдек турор буттар. Бо столларими дизайнер кини маннык ургуйдавит это олох. Икки краховой стол бар, интересный атақтах, им болуқтах дейдер. Оно барта атыланар авет. Аха, аха. Тоа беше кора потегар, ама магахин делите строителни. И чиј бате ке омарен ке висвитере, другем бате ке. Тоа беше обработката на. А, тогу на хопупут. Марил, тоа беше тоа хлак, а на работа на. Масканал лак. Аха, лактан ке висвитим. Он на Марил кен на сопуту. Аха, бухаранга, остоло. Оно бу мене ще бу еме бростој бугај моста во лагади. Аха. Оно бу краска лаво пут. Ага. А бојкин магазин тен ше бе краскал би пут. Оно бу краска. Тен трафаретан, барем трафаретен е ми е закаста би ти. Каде кафелка маннак? Тухерика би ти. Тухерика би ти. Ванна еден би просто маннак доктор кафеллер валлер би та.
Оно жоннор болды, оно ол кафелі, ұстан бараннар ханға кафел қайылырды, сығыралар. Оно әлбіқ ба қатшыны барылар. Ол оннығар хеге краскалан кебе қытын сәп, трафаретінің түгөрі рухидді оқытын сәп. Идея бәуті бар әбет. А, күттік тағаны. Ары ұты ұстық, оның нға беремені әрәйбәп болады. Сәп, онтан жа, мандың бара не әбет, бұ манна қандық жесі бәккелерін көріп өтей. Бұ, бұкеттар бар бұл ұқтары, оны, хамай главный дем, бұ, күхіммыт наға өрді. Оны, мен жесі бәккелерін наға таптығын. Оны, жесі бәккелері білі көрін, бұ, мақмаған күхіммытын, тұманмытын қайдары. Туғар мандық жүхін. Уларыдалар қырасқы берелерден, дебетті. Әлігім бұл жүйевек кетін мен атылық тақпын, дем мен маға ғымар бұл күхіні ғыпту, маңнық жүйевеккелері ағалан атыла бұтып. Аттан ғамы популярнайдар бұл Spotify-лум, Замия Кулькас, Долларовая дерева. Бұл ұқ білеген наға тұқ. Это джонгу хергега. Бұл боланы, олық дұқтағаны ұқуыда ұқ, ұйға үкеті үсті ұғы күтулар себепке. Әлген жоннар наға сөбілілер, наға күрігі себепке. Маңны құлықан бағай себепкені кім еқар әбәліқті әтаққытына жеті сразу баян қалып көрдік. Дебет так, олық очень красочно будет. Тогда на Казбиди джига, то у нее бар был так. Он все бы себе кивал, она кихини чувствует дур. Қатшы кәлі әрікін нағана маңнық саңа ұқтыр тақсалар. Атауын енді ата дағаны әтерді? Долларова едерева ден. Аны бұл білі урбанник болар бар. Маңнық девер Замия Кулькаста әтім. Икі ғыл олық қамсаваққа тұрбыта. Атта бала бұл әтіне үйгі мағағын аспып бар. Білі қатшы кейрін істағаны олық маңнық. Әсі бұйыл хевек келі әбіт Себеккілер әбітті, қайда жөйін әбітті? Хевеккі тәтті ғатшыта ғоқ. Ғатшыта ғоқ. Әтті көрдір бітті бәрме. Тұт нағай жүкті хевеккі күкіруғызы күрдік дейбітті оғым. Оны бұ мәне себеккілерден ұраты біхеге газон атылы бітті. Хеге терген передачаға көрбікіп болы біхеға газон үйінен тұра. Бұлыры нүллері асыл ұсты бұттары, бұл маңны ғазуан бияқан ға жөйдік үйінер. Өсі, мен ЦИОН бұл конференция тігер баран кәлбетін Москваға. Бұл ЦИОН ионитный субстраттен космосқа 6-10 ғылыннара түгер расады олардалары көр бұл маңын туғаналары біт. Бұл білігін космосқа үйінер боллағаны. Бұл қамей үйін өқтәк болады. Анық болады. Әлігім бұл... Отчарақ үйінер болады. И бұл благодаря ЦИОНу дед. Өсі маңы наға жүй күрігі бұл еңін арас кашполар балар, керамической. Күрі құтын сәп. Өсі бұл қат тұқ бар еде. Жаманның бара неге бет. Күнді күрі өтшілер бітігер сана табын, бігі ағас эфирға өләлі бет. Бұл тақсан тұрар WhatsApp нөмерге бәйіғат ұйытыларда, үджеттерді ақ болғатына сұруын, бігі тұтатына тұнғыр үйдуғы бұд. Оны тағынан білсер, Ольганы күтірі білсер нөмерге тәмей білеген әкранғыдығар тақсыға. Оны тұн семелер әтілі бұд. Аха, жа бұл білеген? Бұл білеген жа ғамай мұрқуп, хөбекілері, дейске біреметі. Оны разная зелень вкусная, деватта, петрушкалар. Бігеқым әнна болдағына агропоез холдинг, агрохолдинг поезг, оны партнер хемелерін әтілі бұд. Кенілерге мен Москваға бара әджі бітім, договор түгерсі бітім, кенілерге қайдақ барыта үйінерін бәйім үлі көріммен итағайыммен. Сәңәрімін бұл атылығын кенілер сирекционердарын күтті көпсетен, барыларын күтті білсен, аны әтелілер сақа әрігер олық шантанны әуінер олық районированный овощи барытын көпсәбеттері, олары барытын ағалаға табытым. Онтан ғамай біхеге күнжіктағаны олыс қылғас сайымыдығар қанық сорттар, жабу марковка. Ата бұл марковка ғамай хақы херігер білдер шантаны, нанская, нанты денер, тұқ стелла оғырсу, ғамай хөбілян бәрі сербіт болу, онна зазуля. Өсі маңны китайскай оғырсулары салаттарға
نهامين نجس بولالر فوت رديسكا وانا بس كنا اختيم بار جرادين بار تهامي بلي تأراس أراهنا يها سب هوري يالر ها بول قاسب سردك بيت سبك كي كردك أراس سنا الله كران عارجا سديهي لري بغرا وتيبتر تونون سنة تهنوي ديبتر تهنشا تهنشا تنوي هذا 1190 1190 Толорогар дылы оннук дөйен баран төрәр. Аха, олык кинене эге замиге көһөрөр боллахтына 1 сантиметр улахан горшок көһөрө кутунады. Сөй пыттыр. Айты бегата кирбит. Бу себекке салонун адырыгынын эти кытты дебиттер, ота бу кора пыт кинегер, Рио торговый центр габар бастыгы дәске. Паяркова 6. Аха, Паяркова 6. Кора таз жетигер балконга тугу олордон секкы сөбү дебиттер. А, тэ балконга бу микрозелень дем бар, начыгай. А микрозелень он на кыра помидор дар, кыра перчик тарваллар. Бу микрозелень ещё батык перлитка юнер. Ага. Атан балкон итигер кине үчөйдүк турар. Наоборот, үчөйдүк юнер. Ага. Ага. Себеккине көрөр гөс бе ама бирелдер домага хенге дебиттер. Бирелдер, биги начыдык бартын кепси бит, кыргыттарым бары огуроччу. Опыт бәлері. Ата құлыбыра мен хәп, себеткілі әқпін, оны біле Сибірдіға қырытық қарар бұд, әбілдер туғарманның қаяу пұллағына әйіға кәлеммен, ата бұмағандар кәлеммен әйіға сүбә. Бұхеге мәні өсі остол, өсі вирусталлақ бұл. Қастаған ұзоларынан дейтінде. Әлбәқті. Аха, бұ остолға бүхеге баланы реанимация комнатных растений ден. Оңы робот, оны специальный зона бағар бұты. Ол букеттартан ұрақ, ол хевеккелертан ұрақ зона. Бұ манна барытын бүхеге әмтек бүтін сәп, көрек бүтін сәп, бағалыққан сәп. Бұны әчөй біле көбір бары бітті? Бұ коврик, ә? Бұ коврик, мен хевеккенен жарықтан мұтым төт ұл болы. Оны хамай тұқтан қайыр әтім. Білі Расады олар дұргар барыта олық кері қоқ болан қалар, бор болан қалар. Көттірі тары құтағын қайығын. Оның бұны коврик бұл бұты, мұны олық хит продаж бұл бұты, марафон күттачылары бары маңны ғыл бұттыра. Үші бағаты қайыр әвікте. Бұ бор тіктірдің әлген бор аллара түспет, оны барытын туан савогының қомайын көвейбет. Маңна бар ауыз мәғ Икке өңіне қара, оны бұл күн көрдік сағаққай. Өрі көтәй жүргіттарға еменді мәлік. Аға, сұрттық жүхіне. Әңіне, аға. Сөп, өсі құриялар, наға чүгей бері Олгаға әлбіқ сетігіне көрағай оларабын Люда дейбіт. Әті замик тұғынан айтпыттыр, әп тұғынан тұттарабын дейбіттір. Кенелерге болағына маңнық специальный обруч күрдік бар. Пластмас. Пластмас. Оның тұттары қытын сәп, бігеғі келекті құнның қақаста біті маға. Отын бұыннан қаятақ па? Бұыннан на первое время можна. Ничего страшного. Оның үші біліп палқа ұғалылар, оның маңнық перешепкі күрдік үші бәді қаян келі әтшілі. Бұл орхидеяға қолыбыр бар болатшы де. Бұл маңық палқаны ұралы, оны маңық жөбі прищепкалар балдар. Бігеғі маңықтар балдар, бұл маңық олан тұттарын көбеге. Ата-чоны бұл көнетік жөйдік тұрар. Аха, түйен қал. Сөп отын күдіктағыны оғыр оққа, себеккеге аналлақ олыс әлбіқ тәрелдер балдар. Тәрелдер балдар, барыта. Иңен әрас инструменттар балар, профессионалдар, лопаткалар, білі аджамат металлический, хороший бөгілер, сикаттар. Үйелерге барар болдыға дейм. Бұ петуниялары меға инеке әрді петін күрдік, бұ торговый центр инетігер олардық тақпын дейді. Бұ рияға...
خايب نره بكي اولر در كيس اولر دوم دي بتره انا ها هب اولر دوم دي انا بو هيكيلر اغالم ها بو منني كنا باغردم انا سي разбавлю либо белыми либо розовыми вот думаю бу петуния силиге бу манник болар ха ага нырбышуге кою бай бу манник петунияны жоннор били атылаган бараннар кып кара кашпога үстү иңин усту канугалларды кени хайда ага бу манник вегетатив а үчүге гибридный петуния сорт изи вей тайдалы шок вей вега маннат бегатылы вот алар боллагана үчөй батык манник шапочка растут барыта манник олох ага то кени сайын устата тебеккелен тебеккелен тенийен ер олох манник тенийе ага Оны болланы хүрбе литрэлэгэ бетер 15 бетер 10 литрэлэгэ горшокка ылан ортотугар манник олордан кэвэ битсе онан баран. Бу бир петунияты. Бир петунияны. Жоннор ити сыйхан ораллар албах бани симен кэвэхэллэр ха. Ага, чоны мен мана үстүнү угарым сыйха. Сыйха ха. Бу үчүгэй манник гибридный петуниялары бир дине олордо канада. Отчогуны бирде эхеги манник шапочка ден эффект болор ха. Ата ники берилер битигер энтергенгер баран ылжытта уттара бигдачлар бутунун ха чугай биле тохоңор бутенди мас мас оңор бутпут ха тонлох роп розовый деген ага ха чугай оңнук мас оңор бутпут онна быйыл эти детский дом он эти кварталга курируй дубун ага кин оголору кытта инвалид онна тулая оголору кытта бу саапту бегеси бекелерде бут семечкеттен онна кинлерге үчөй бай икки масака ставытын ага эти основа та темир де ага темир основа та аны так ким нахрыдыны тилбет үчөй байдык бесплатно оңорун бербитте ага э ол топкутун маха ага чөйде Вай, ким Тимир Уус кем бала деду. Это көрөө ага. Эсе көрөөлө. Дики виноград семета бардо газон дөһө түргенлик үнрейде. А, газон баланы бир неделеге, бир неделени хопту уу бөтүн кутта кытына уже манник таксар. Ага. Атон нук кудай жахана да булай. Ага, биге газону чөдү күнлөр битер, күнгө икките уу кутту канат. Эсэ хасэрдэ онна кэхэ. Атэн любой семечка уга хаттаны, инчагай борга хаттаны бидда тахсар. Элхин ите газону бараган баран укуп бакка баран калла хатына тохту юни хуага. Атэн бору кэтта бор болан халар булладим. Көлүктэ сэрге ханнык себекке бассы тэлгэ хага дэн айып бэттар. Көлүктэ сэрге, атэн петуния ме бассэн хэп хэп. Олар эре ам бастакы бу расады кемигер хамы күнгө турогуннады. Отом борга ылыстагыны уже тох күлүктах сирге ми үйүнүн сеп. Күлүктах сирге өссө ки били Анютины глазки, виола үйүнөр. Кинлер били итини хөбүлөбөттөр ди. Итиге наоборот били куханба болан калалар. Аха, кинлер бола сентябрь битегер дылы үйүнөктөрүнсө. Аха. Сеп онтон сен беен туспа идеен де кадуу бу даа чүгэ фартук кетен тураган тап мага кийде кирет улус карагым себилүү көрбүтөм да бул таңастуунун а мен баланы бага ханам ден хэ а жактар бирок никере оңосто хоктак дейбин хэ огурокка таксарыгар хамай кухаган таңахын кетен таксар аны боло хоктак дейбин хэ кехе огурокка таксарыгар эми хевекки улардырыгар эми бирок ник курдук аныктакын ачан хевеккилериң эйигин эми чувствует. Але манна кичуе бай идея кирбита. Огорока краевай тангас надо деммин. Ану Агафия Смирниковага дизайнерга сурый бутум. Ану кине хорошо, я придумаю что-нибудь тем. Бу манна кичуе бай фартуктары, арас фартуктары. Бу сайын плачи курдук болар. Бу манна ка. Ага, бу тугунан сихинен дикка. Ага. Ага. Бу элбек панник сех септердах болар. Тобы семелерген, орган угарга. Эсе бу биле теплиса кирерге жа огурсу ыңрыктык үтерат батта. Аха. Аннан нук бол батендер карыстыр на рукавники валлар. Бу барта наборга кирер. Аха, наборга кирер. Бу маннык чүй бай маннык эми баныл. Чүй материаллар. Бу дигитан көрдө холосу. Лён, паплин.
Ася бу урогуын манник оңоттор бутым специально заказ та бутым. Ага. Огурукка. Он хамай астынарым ден комбинезон. Бу маны коракка мен олак коратып бир кына хам. Бу комбинезон. Ага. Элбах пай септердах. Талиятын ухун кына манник. Сахалар сиспит ухун батта. Онук кулай. То бле, гирякке олар дохуна кихе сихин. Ага. Он сихин савар. Он ха сөссө. Халган наметим не волар дел, хем бы манник то хотела грейка, когда то куда бы пет. Ага, чего иди. Да, ба. Бу манник кордук. Да, тага сара. Короче, дарбит хурьялдар, киту не рассадатын атылылар додены. А, мин амбастан бейм джойти проектор. Бара джемин нигар олар дохпын нада, эриен нигар ол оғоларға барын олар доқпыннады, ол кенттен қалбы тұрасадыны ағылығым. Бұл білігін манна тоқ бар бе, аға. Чөп бәбіндік герань, бұл ангел дейін, вегетативны герань ағалбытым. Өсі бұл манна айлитаттан ұлан герань ме атылы өт. Бұл ғытын хөбілетің, да бұл ардақ кәнеттен хвойны лес. Запах хвойного леса. Күнчік тағаным. Әсі айталылар, ха? Бүйтеу күнінен астресі бәкке ұндабірейінеті суық үйінер доғайдық серге олар доққа әуелен айқыттар. Астраны болағына аға серге үйінер айқасы. Мен болағына светник оңырабын үші өйбәдік. Борға ұрталан бірім. Ачағына ұндабірейіне еген. Отак кіратік перегной доға Ага, все. А то те марафоны то гунан капсетиях. А, ага. Капсетиях, ха? Ага. Себеки марафоны и таганди, то бо сакахерин лохтахтар. А бо бүгүн как раз марафон мут битехек күнэ. Биеги тохсуньо итан марафон мута хагалав бут. Питонияларды хүрбеттен тақсы хевеккен оларды бұп бұт. Хақа хереттен, андайдыттен 500-500 күз келбеті ол марафонға. Оны жабы питония арағын, севекке арағын оларды мұт. Қанды көйттен сағылан? Сен бәрі күскен сағы. Тоқсын үйттен. Тоқсын үйттен. Наға чөйдік бәрді хатам мұта, хамай бітігі күроктар бұд, тұх мас оларда ғана дем бол бұта, сирен оларды бұд. Оны ол марафон тұх үшігайда ғайден, экспертар кәрелілер. Хақа хері хамай білілер ландшафтный дизайнердар, агородниктар, садоводтар кәрелілер. Афанасий Семенов кәлбіті, Айлита Байыскурова кәлбіті, Наталья Цикун, Галина Пенигина, кандидаты наук Екатерина Афанасьева кәлінлер прямой эфирге хевекке олардалы. Де ол кәнеттен мүйін көтті ол тугар әкіні бұд. Ата бұд, күрі е бұд, күрі бұд. Он хамай главный марафонға білі мотивация нады болады. Ам бастықы олардар, севеккені олардар кейінар, Туғары қараттан қомайон сәп, күттанын сәп, хатамматағына ұлым бұрағын да кебейін сәп олады. Оны бігі хамайғыларын, аха, білі бары бәй-бәйбітін поддержкалан. Әті біт барыты сатаны, меха хатамыта, әйеха мен сатаны. Барды бір түмсі, бір сананын сеттірінген. Оны бұлланы бұлырын үші бай, хевекке үйеген ұспыппыт. Аха, итоговай мероприятия көрдік. Оны бұйыл әме. Такой дүйін жәмі таға. Екіз түгілін олар бұлғады. Себекке. Онтың бәйін тергенгер, Ольга, тұқ бұланырда ақтың мантан хайын? Мен бұйыл жәбіті бұл атылыр семелерден барытын олардың көр. Олар тұқ бұл бағарабын дағаны ұхайбабын аға күрі. Аға, 800 тұқ. Тұқ тағаны бас үнәйлері көрбік бүтті, бігей бір Талақтар бағалылар әті сибеккелер. Бігеқі болағына яблоня үйінер, нәға чөйдік мәннік кухня бұт түннігіттен көстер, хамай көстер херге яблонянын оларды ұппыт, білі светение яблони, што бұл видеть. Әсі қатыңнары оларды ұппыт, черемуха бар, сирене оларды ұппыт, венгерская. Бұлырын тополылын кейраран забор. Тағығар тополі оларды бұтым ұлаған. Ата? Ата нар түгер әйім бір ұлан оларды тұрабын.
ханам болбат. Быйыл болланы багыр аблепихаду вишняду хантын эрэ болан олорду бут. Киету хан олар эрэ ханна олорду бут. Месте даганы тотуқ курдықта. Эсэ беседкалах атынде? Беседкалах бут. Ол беседка бутын нар кергетін тақсы бут. Оғалар бутын күтті курсы көрі бут. Быйыл өрі бут. Үйс сылы болла. Олар уже курсалардан күттамақтар. Хасы дайы бараннар абәлері сымыттыра қалалар. Жабуманы курдық білісті бейт, оттынан тұқын үйнәйлерген қытары дейққа, оттын жылағын қытары түктен-үрдік сетейлері бағарабын. Түкінді көрі өтшілер бітігер, бері бітін тірегіне бол бұта болы дейінеріне бен, аныңыз береге кәрсе өққа дейірі. Сағасыртағыта суық мастер-класстағы кенеге иккіз чаға, айар кенеге күхатыгар, гор печайт киоскатыгар атыланар. Оны тағанан Саға телевидениятын 112 кабинетіттан. Икки кенеген үлбітағы ачы, истенер масынаны бәләқ тұтон сөп. Улыс қолыра отшыларға почтанан үй тавыт.